Halo lur, ini mau review produk speaker aktif buat di rumah, di kamar, ruang tamu. Sudah oke lur. Untuk speknya ini speakernya 8 in plus tweeter. Tampilannya seperti ini. Ada MP3 Bluetooth, pengaturan potensionya, ada subwoofer, volume, bass, middle, dan treble. Untuk saklarnya ada di bagian belakang ya lho. Kita coba hidupkan. Tampilannya seperti ini lho. Bersih ya lho, tidak ada dengung. Coba kita connect Bluetooth dulu. Ntar. Coba lagu apa ya? Oke, kayaknya sudah connect. Coba kita pakai lagu reggae dulu. Mengantar merangkai kata, malam telah menghanyutkan jiwa, menjenguk rindu yang menggebu. Kenyataan lahirkan kesadaran, menghalau keraguan. Saat ini kita menuai cinta, maka biarkanlah waktu berjalan apa adanya. 24 jam terlewati untuk tidak berjumpa denganmu. Rintik air hujan masih setia membasahi bayang wajahmu. Ada yang tertanam tinggal di halaman hati. Bassnya udah lumayan oke lur ini saya belum dibuka ya. Cuma bassnya dibuka arah jam 1, sekitar jam 1 jam 2 ini udah lumayan. Coba kita buka subnya sedikit. Terlewati
jos lur, suaranya untuk dalam ruangan udah sangat cukup sekali ini lur. Mentari pagi beri salam lagi, suara burungku sambut hari berganti. Bob Marley masih bernyanyi, don't worry, oh yeah. Jalani semua dengan apa adanya, biarlah waktu bicara bawa takdirnya. Yuk kita lapangkan dada, don't worry, oh yeah. Buatlah hidup ini semudah mungkin, gak perlu disesali, bikin saja happy. Mengalir, nikmati, jangan bebani hati. Yuk kita nyanyi bersama. Don't worry, oh yeah. Don't worry, oh yeah. Yeah, man. Jalani semua dengan apa adanya, biarlah waktu bicara bawa takdirnya. Yuk kita lapangkan dada, don't worry, oh yeah. Coba ganti lagu ya lur. Dante menunjukkan tanda IQ yang tinggi setiap hari. Dante makin cerdas ya. Working memory. Welcome to Neo Musical ID2. Of course, don't forget to like and subscribe and enjoy the music. Sampai mati pun engkau takkan ku lepaskan, akan ku jaga seumur hidupku. Beribu puisi yang ku untaikan untukmu, ingin ku selalu memiliki kamu. Jangan pernah kau sakiti aku lagi, cobalah untuk lengkapi hidupku. Ku ingin menjaga dirimu, tak akan pernah ku sakiti kamu. Ku
sepanjang umurmu. Ku mohon temanilah aku, jangan pernah rapuh di sepanjang umurmu. Kehilanganmu sungguh berat bagiku, hampa hidupku terasa tanpa kamu. Genggam tanganku dan jangan kau lepaskan, karena ku tak sanggup hidup tanpa dirimu. Ku mohon temanilah aku, jangan pernah rapuh di sepanjang umurmu. Ku mohon temanilah aku, jangan pernah rapuh di sepanjang umurmu. Kehilanganmu sungguh berat bagiku, hampa hidupku terasa tanpa. Coba ganti lagu lagi lur.
pakainya GoSend instan aja. Dapetin flat ongkir 5.000 mulai jam 10. Sudah habis ya lur untuk lagunya. Untuk reviewnya seperti itu loh, kurang lebihnya seperti itu. Suaranya untuk di ruangan sudah cukup sekali, untuk bassnya juga subnya nendang lur, padahal cuma 8 in woofer plus tweeter, tapi jos ini lur. Dimensinya juga kecil, jadi nggak menuhin tempat, praktis. Ringkas, tinggal ditaruh di bawah meja udah sangat jos sekali loh. Suaranya juga jernih, subnya juga nendang. Untuk pengaturannya ada middle-nya juga, jadi untuk misalnya lagu-lagu dangdut, nah itu mid-nya bisa keluar, tang-tangnya dia bisa keluar. Seperti itu kurang lebihnya lur. Untuk info lebih lanjut mungkin bisa hubungi di nomor telepon, nanti disertakan. Jika berminat bisa diorder lur. Seperti ini. Untuk bahan pakai MDF ya lur, untuk bahan boxnya. Finishing ini pakai vinil. Untuk bagian atas ini sengaja dibuat buka tutup, karena untuk di bagian mesinnya lah, power dan lain-lain ada di bagian sini, dibikin buka tutup. Jadi kalau misalnya mau di upgrade atau mau di servis misalnya, itu lebih gampang. Kalau mau upgrade juga gampang karena tempatnya luas, jadi nggak sempit, tinggal dibuka udah kelihatan semua. Nanti misalnya ruangannya agak lebar, itu ini ruangan di tempat saya yang tak pakai nyoba itu 3 x 6 meter, itu masih jos banget lur, suaranya jos banget, masih tercover areanya. Kalau misalnya ruangannya lebih luas lagi, misalnya kurang, nah bisa ditambahkan satu box lagi yang pasif. Jadi satu box seperti ini tapi dia pasif, cuma ada speaker dan tweeter tok, tidak ada powernya. Nah, nanti tinggal powernya ikut yang ini, tinggal yang ini powernya di upgrade sedikit saja udah bisa untuk angkat 2 speaker kanan kiri. Ya, itu hasilnya wis mantap sekali lur, itu lur. Oke, untuk kita matikan dulu. Oke, untuk reviewnya segitu dulu lur. Sampai bertemu di video-video selanjutnya. Terima kasih.